Batuk 4 minggu dan anemia. Halo, ketemu lagi dengan saya Dr. Hudi Hartono. Ini ada pertanyaan dari Ikali. Anaknya 29 bulan, berat 10,5. Ini kecil ya, normal tapi kecil. Idealnya itu ya sekitar 12,5. Jadi masih 2 kilo nih. Jadi mesti kerja keras. Nah, ini batuknya udah 4 minggu. Demam 4 harian tapi udah mendingan. Nah, saya nggak tahu nih yang mendingan demamnya atau batuknya. Lalu HB-nya 9,6. Dia tanya untuk anemia zat besinya ini baiknya dikasih apa dan untuk batuknya apa. Nah, jadi ada 2 permasalahan nih Ikali. Nah, saya jawab mengenai HB-nya yang rendah 9,6. Ini memang anemi. Untuk orang Indonesia paling banyak tuh kekurangan zat besi. Betul. Tapi bisa juga penyebab yang lain, misalnya thalassemia, ya ini yang minor, atau defisiensi vitamin yang lain, misalnya vitamin B, ya. Nah, jadi nggak harus defisiensi zat besi. Nah, idealnya kita mesti cari tahu dulu nih penyebabnya yang mana, karena kalau thalassemia memang HB-nya nggak bisa tinggi. Kalau kita kasih zat besi, ya nggak naik-naik juga. Jadi boleh aja dicoba kasih zat besi ini. Misalnya yang sirup sehari sekali 5 mili selama 3 bulan. Dicek lagi nih, cek darah lengkap. Nah, lalu HB-nya naik nggak? Kita lihat parameter yang lain, MCH, MCV, MCHC. Nah, kalau itu semuanya bagus, ya ini kekurangan zat besi. Jadi teruskan 3 bulan lagi. Tapi kalau nggak naik, ya mesti dicari tahu penyebab yang lainnya. Nah, lalu mengenai batuk dan demam 4 hari, ya mungkin karena ini batuknya udah 4 minggu, demamnya 4 hari, ya kalau batuk 4 minggu itu mungkin karena alergi atau karena hal lain. Jadi kita mesti telusuri juga apakah ada pola batuknya. Misalnya kalau alergi ya biasanya pagi dan malam, diurnal tuh namanya. Nah, jadi punya pola waktu. Kalau alergi, ya kita menghindari pemicunya, itu yang paling bagus. Biar nggak minum obat kelamaan. Silakan kasih cetirizine yang drop sehari sekali ya, 0,5. Kalau udah nggak demam, ya udah kasih penurun panas. Biasanya kalau di atas 38 baru kasih penurun panas. Mungkin nih demamnya karena virus. Jadi usahakan nih makannya ditambah lagi, terutama protein hewani tingkatkan jadi 20-25% agar kenaikan berat badannya bagus. Cukup tidur juga ya, jam 8 jam 9 tidur, jangan begadang. Kata Roma Irama juga nggak bagus tuh begadang, nanti mengganggu tumbuh kembang. Apalagi kalau anaknya nih nggak bisa diem nih, kayak gangsing, nggak bisa diem. Nah, itu kalorinya butuhnya banyak juga, jadi susah nih naiknya berat badannya. Semoga dapat menjawab ya. Jika video ini bermanfaat, silakan share ke orang lain. Salam sehat.